Այսօր պիտի շարունակենք այն նիւթը, որ սկսանք, դաստիարակութեան մասին։ Թերեւս ձեզմէ ոմանք ըսին, աս նիւթը մեզի համար այնքան կարեւոր չէ, մենք մեր զաւակները մեծցուցած ենք, ալ ընելիք չունինք, բայց պիտի տեսնենք այսօր, անշուշտ պիտի խօսինք զաւակներու կրթութեան եւ դաստիարակութեան մասին, բայց անկէ վերջը պիտի հասնենք հոգեւոր կրթութեան եւ դաստիարակութեան մասին ալ պիտի խօսինք մի քանի շաբաթներ, անոր վրայ պիտի կեդրոնանանք եւ վստահ եմ, որ ամէն մէկուս համար ընելիք բան մը կայ, սորվելիք բան մը կայ այս սերտողութիւններու մէջ։ Եւ ինծի համար կարեւոր բան մը, որ այս սերտողութիւն, այս նիւթը գոնէ մեզի պիտի սորվեցնէ, այն է, որ մենք կրնամ ըսել, ցաւալի է, որ շատ բաներ, որ ընդունած ենք որպէս լաւ կամ թէ մեր մեզի համար ընդունելի, շատ անգամ, երբ որ Աստուծոյ խօսքին երթանք, կը տեսնենք, որ Աստուծոյ խօսքը տարբեր բաներ կ'ըսէ, սակայն մենք ըլլայ ատիկա ժառանգական կերպով կամ թէ շրջանակին մէջ ըլլալով, սորված ենք այդպէս եւ այդպէս կ'ընդունինք եւ այդպէս կը շարունակենք մեր կեանքերը, բայց ինչ որ սուրբ գրային չէ կամ թէ Աստուծոյ խօսքին համաձայն չէ, ատոնք բոլորն ալ իրենց վնասներ ունին եւ դաստիարակութիւնը անոնցմէ մէկն է, որ եթէ սխալ կերպով ըլլայ, մարդոց կրնայ Աստուծմէ հեռացնել, ինչպէս ըսինք անցեալ չորեքշաբթի, դաստիարակութեան կարեւոր կէտերէն մէկը այն է, որ դաստիարակութիւնը, ուսումը, եթէ զատես հոգեւորէն, միշտ կը տանի անաստուածութեան եւ Աստուծոյ հակառակ ճամբան։ Եւ այսօր մենք շատ լաւ կը տեսնենք, թէ ինչպէս այսօր ուսումնական շրջանակը միշտ Աստուած դուրս կը ձգեն ուսումէն, դաստիարակութենէն եւ կը տեսնենք Ամերիկայի պէս երկիր մը, որ հոգեւոր գետնի վրայ սկսաւ, այսօր ուր կ'երթայ, եւ ասիկա շատ լաւ օրինակ մըն է, որ երբ որ պիտի խօսինք դաստիարակութեան մասին, պէտք է միշտ հետը կապուի նաեւ հոգեւոր մասը, հոգեւոր դաստիարակութիւնը, որտեւ երկուքը միասին կ'երթան, իրարմէ չենք կրնար զատել։ Այսօր պիտի անցնինք զաւակներու դաստիարակութեան մասին խօսելու, եւ հոն կարեւոր բաներ կայ, որ կ'ուզեմ յստակ ըլլայ մեզի։ Անշուշտ բոլորս ալ ամերիկեան սիստեմի մէջ ըլլալով, ամէնքս ալ ընդունած ենք, որ երբ որ զաւակ մը քիչ մը տարիք կը հասնի, preschool կ'երթայ, preschool-էն յետոյ մանկապարտէզ, մանկապարտէզէն նախակրթարան, նախակրթարանէն երկրորդական եւ երկրորդականէն վերջը համալսարան։ Եւ ցաւալի մասը այս բոլորի մէջ այն է, որ ընդհանրապէս այս բոլոր դպրոցներն ալ աշխարհիկ կառավարական դպրոցներ են, եւ շատ լաւ գիտենք, որ կառավարութիւնը ինչպէս աղօթքը վերցուց դպրոցէն եւ կը հաւատայ, որ պէտք է հաւատքը եւ ուսումը կամ թէ կառավարութիւնը իրարու հետ կապ չունենան, եւ նոյն բանը կը շարունակուի դպրոցներէն ներս, անշուշտ ասիկա անաստուածութեան տանելէ զատ, միշտ կը տկարացնէ այդ ակադեմական, academic բանը, curriculum-ները կամ թէ յայտագիրները, որ ունին, որովհետեւ երբ որ Աստուած կը հանես բանին մէջէն, այո, գիտութիւն կ'ըլլայ, բայց իմաստութիւնը կը կորսնցնէ։ Անկէ զատ, այս դպրոցները այսօրերս նոր ընկերային ճարտարագիտութիւններ կ'ընեն, social engineering, որ կը սորվեցնեն տղոց, որ ինչպէս իրարու հետ պիտի վարուին եւ ինչ բաներ ընդունելի է, ինչ բաներ ընդունելի չէ, որ ասոնք ալ բոլորը հակասուրբ գրային կ'ընթանան դպրոցներու մէջ։ Անկէ վերջ տարօրինակ հետաքրքրութիւններ կայ, հետապնդումներ կայ դպրոցի մէջ, որ կը պնդուի, կը շեշտուի աշակերտներուն վրայ, ինչպես վերջերս անցնող 4 տարիներուն այս տրանսի հարցը մեջտեղ եկավ, որ աշակերտներուն կ'ըսեն՝ «Դուն կրնաս ուզածդ ըլլալ», եւ այսպիսի միտքեր կը տարածուի եւ կը պնդուի, կը ստիպեն աշակերտներուն, որ այսպիսի բաներ սորվին, մտիկ ընեն, ընդունին, հանդուրժեն, եւ անշուշտ այս բոլորին դիմաց չարագործութիւնը կը շատնայ օրէ օր։ Եւ ասիկա է այսօրվա ներկայ դպրոցներու վիճակը, որ դաստիարակութիւնը այսպէս կը տրուի աշակերտներուն։ Ասոր դիմաց հոգեւոր ընտանիքներ, ըսենք, ինչ կ'ընեն, կը փորձեն կիրակնօրեայ դպրոց դնել իրենց զաւակները եւ թերեւս պատանեաց կամ թէ երիտասարդաց, յուսալով, որ այս բոլորին դէմ կրնան հակազդել եւ լաւ մարդիկ դուրս գան, երբ որ դպրոցները վերջացնեն։ Արդեօք կարելի՞ է այդպիսի բան մը յաջողցնել։ Ձեզի կրնամ ըսել, մէկ կիրակի մը երթալով, կիրակնօրեայ մը երթալով, մեր զաւակները պիտի չկրնան ստանալ այն դաստիարակութիւնը, որ Աստուծոյ խօսքը մեզի կը սորվեցնէ, որովհետեւ ամէն օր 7-8 ժամ դպրոցը որ կ'անցնէ, կիրակի օրը 1 կամ 2 ժամ պիտի անցնէ, դուք ըսէք ինչ կրնայ պատահիլ։ Ուրեմն, ի՞նչ է պատասխանը ասոր։ Ոմանք պիտի ըսեն քրիստոնեայ դպրոց, շատ աղէկ, կամ թէ տունը սորվեցնել, շատ աղէկ, ասոնք ալ ձեւեր են, բայց արդեօք Սուրբ Գիրքը ինչ կ'ըսէ զաւակներու դաստիարակչութեան մասին։ Եւ այսօր մէկ սկզբունք, որ կայ Սուրբ Գիրքի մէջը, անիկա պիտի սերտենք եւ գալիք շաբաթներուն մնացածներուն ալ պիտի անցնենք։ Առաջին սկզբունքը, որ կը տեսնենք Սուրբ Գիրքի մէջը, այս է, որ Սուրբ Գիրքը դաստիարակութեան պատասխանատուութիւնը ծնողներուն կը յանձնէ։ Երկրորդ Օրինաց 6:1-էն 9, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Ասոնք են այն պատուիրանքները, կանոններն ու դատաստանները, որոնք ձեր Տէր Աստուածը ինծի պատուիրեց ձեզի սորվեցնելու համար, որպէսզի ձեր մտնելու ու ժառանգելու երկրին մէջ գործադրէք զանոնք, որպէսզի քու Տէր Աստուծմէդ վախնաս ու անոր բոլոր կանոններն ու պատուիրանքները, որոնք ես ձեզի կը պատուիրեմ, քու կեանքիդ բոլոր օրերուն մէջ պահես, թէ դուն, թէ քու որդիդ եւ թէ քու որդիիդ որդին, որպէսզի քու օրերդ երկար ըլլան։ Արդ, ով Իսրայէլ, մտիկ ըրէ ու զգուշութեամբ զանոնք կատարէ, որպէսզի քեզի աղէկ ըլլայ ու կաթ ու մեղր բխող երկրին մէջ խիստ շատնաս, ինչպէս քու հայրերուդ Տէր Աստուածը քեզի խոստացաւ։ Ով Իսրայէլ, մտիկ ըրէ, մեր Տէր Աստուածը միմիայն Տէր է։ Քու Տէր Աստուածդ բոլոր սրտովդ, բոլոր հոգիովդ ու բոլոր զօրութիւնովդ սիրես։ Եւ այս խօսքերը, որոնք այսօր քեզի պատուիրեցի, քու սրտիդ մէջ թող ըլլան, ու զանոնք քու որդիներուդ կրկին անգամ սորվեցուր, թէ տանդ մէջ նստած ատենդ, թէ ճամբայ քալած ատենդ, եւ թէ պառկելու ու ելլելու ատենդ անոնց վրայ խօսիր։ Զանոնք նշանի համար ձեռքիդ վրայ կապէ ու ճակատնոցի համար աչքերուդ մէջտեղը թող ըլլան։ Զանոնք քու տանդ դռանթիկներուն վրայ ու դռներուդ վրայ գրէ։ Հոս կը տեսնենք Հին Կտակարանի մէջ Աստուծոյ պատուիրանը Իսրայէլի ժողովուրդին այս էր, որ ծնողները պիտի սորվեցնէին, ինչպէս 7-րդ համարի մէջ յստակ աւելի գրեց, որ ծնողները պէտք է սորվեցնէին իրենց զաւակներուն, կրթէին եւ դաստիարակէին։ Երբեք դպրոցի գաղափարը հոս չկայ, դպրոցը գոյութիւն չունէր, եւ մէկ բան, որ հոս շատ յստակ կը շեշտուի այս համարներու մէջ, այն էր, որ Աստուծոյ օրէնքը նախ պէտք է սորվէին, այս պզտիկները, մանուկները, որդիներդ եւ որդիներուդ որդիները, կ'ըսէ։ Հիմա առաջ, այսօր գիտութեան աւելի տեղ կը տրուի, յետոյ ժամանակ մնան է Աստուծոյ խօսքին կամ թէ Աստուծոյ կանոններուն, նոյնիսկ հաւատացեալ ընտանիքներէ ներս, առաջ միւս բաներուն տեղ կը տրուի, յետոյ աւելցած ժամանակի մէջ քրիստոնէական դաստիարակչութիւն կը տրուի։ Կը տեսնենք ասոր դժուարութիւնը, չէ՞, նախապատուութիւնը ուր կը դրուի։ Հոս շատ յստակ է, որ կ'ըսէ, եթէ այս օրէնքները պահէք, այն ատեն է, որ յաջողութիւն պիտի գտնէք։ Եւ անշուշտ այսօր յաջողութիւնը ինչպէս կը չափեն, ան ալ ուրիշ հարց է, բայց յաջողութիւն մենք ինչպէս անցեալ մեր սերտողութեան մէջ տեսանք, հոն իմաստութիւնով, իմաստութեան հետ կապուած է յաջողութիւնը, իմաստութիւն ունեցողը յաջողութիւն կը գտնէ ամէն բանի մէջ։ Եւ այսօր այդ մէկը անշուշտ կը տեսնենք, որ բոլորովին խանգարուած է, կարգը, կանոնը փոխուած է։ Հիմա Նոր Կտակարանի մէջը քիչ մը կը փոխուի անիկա։ Կը տեսնենք, որ Նոր Կտակարանի մէջ կրնայ ըլլալ, որ Հին Կտակարանին վերջաւորութեան ժողովարանները մէջտեղ եկան, the synagogues, եւ ժողովարանները դպրոցի տեղ գործածուեցան կամ թէ դպրոցի դերը կատարեցին եւ հոն կ'երթային սորվելու, ինչպէս Յիսուսի մասին ալ կը կարդանք, կ'ըսէ, գացած էր հոն եւ կը կարդային եւ ինքը ելաւ եւ երբ որ խօսեցաւ, քահանաներ զարմացան, թէ ինչպէս Յիսուս այդ իմաստութիւնը ունի։ Բայց այս բոլորին դիմաց նորէն վերջաւորութեան կը դառնայ ամէն բան եւ պարտականութիւնը կը տրուի ծնողաց, որպէսզի իրենց զաւակները դաստիարակեն, որովհետեւ զաւակները ամենալաւ կրնան դաստիարակուիլ իրենց ծնողներէն։ Եւ անոր մեծ մասը ծնողներէն, ծնողներուն, որ պարտականութիւն կը տրուի, Սուրբ Գիրքը կը խօսի աւելի հօր մը պարտականութեան մասին, որ դաստիարակութիւնը հօրը կը պատկանի, հօրը գործն է։ Կարդանք Սաղմոս 78-ը, 1-էն 8-ը։ Կ'ըսէ. «Ով իմ ժողովուրդս, մտիկ ըրէք ու մտիկ ըրէք իմ օրէնքիս, խոնարհեցուցէք ձեր ականջը իմ բերնիս խօսքերուն, արագով պիտի բանամ իմ բերանս ու հին ժամանակի խրթնաբանութիւնները պիտի յայտնեմ, որոնք լսեցինք ու գիտցանք եւ մեր հայրերը մեզի պատմեցին։ Մենք պիտի չպահենք անոնց որդիներէն եւ յաջորդ սերունդին պիտի պատմենք Տէրոջը փառաւոր գործերն ու անոր զօրութիւնը եւ անոր ըրած հրաշքները, վասն զի վկայութիւն հաստատեց Յակոբի մէջ ու օրէնք դրաւ Իսրայէլի մէջ, որոնք պատուիրեց մեր հայրերուն, որպէսզի սորվեցնեն իրենց որդիներուն, որպէսզի յաջորդ սերունդը եւ ծնանելու տղաքը անոնք իմանան ու իրենց որդիներուն պատմեն։ Անոնք ալ իրենց յոյսը Աստուծոյ վրայ դնելով չմոռնան Աստուծոյ գործերը, հապա անոր պատուիրանքները պահեն, ու իրենց հայրերուն պէս կամակոր ու ապստամբ ազգ մը չըլլան, այնպիսի ազգ մը, որոնց սիրտը չէ հաստատուած ու իրենց հոգին հաւատարիմ չէ, իրենց հոգին հաւատարիմ չէ Աստուծոյ։ Հոս քանի անգամ շեշտուեցաւ, հայրերը սորվեցուցին, մեր սերունդներուն պէտք է սորվեցնենք։ Եւ հոս շատ յստակ է, որ սերունդէ սերունդ, եթէ պիտի անցնի այս հոգեւոր դաստիարակութիւնը, պէտք է հայրերը իրենց դերը կատարեն։ Աստուծոյ խօսքը շատ յստակ կ'ընէ այս մէկը։ Ուրիշ տեղեր ալ կան։ Առակաց 13:1 կ'ըսէ. «Իմաստուն տղան իր հօրը խրատին մտիկ կ'ընէ»։ Այսինքն, հոս յստակ կ'ընէ անգամ եւս, որ հայրն է, որ խրատողը պէտք է ըլլայ, սորվեցնողը տան մէջ։ Ուրիշ տեղ, Եփեսացիս 6:4, Եփեսացիս 6:4, կ'ըսէ. «Եւ դուք, հայրեր, ձեր որդիները մի բարկացնէք, հապա զանոնք մեծցուցէք Տէրոջը վարժութիւնովն ու խրատովը»։ անգամ եւս, հիմա Նոր Կտակարան անցանք, ըսել է թէ այս միտքը միայն Հին Կտակարանի համար չէր, Հին Կտակարանի հայրերուն գործը չէր, այլ նաեւ Նոր Կտակարանի մէջ կը տեսնենք նոյն միտքը կը շարունակուի, կ'ըսէ. «Հայրեր, ձեր տղաքը մեծցուցէք Տէրոջը վարժութիւնովն ու խրատովը»։ Հայրերուն դերը կը շարունակուի։ Յետոյ Գաղատացիս 4:2։ Գաղատացիս 4:2 կ'ըսէ. «Հապա խնամակալներու ու հոգաբարձուներու տակ է մինչեւ հօրը որոշած ժամանակը»։ Հոստեղը նորէն կը ցուցնէ, թէ հայրը պատասխանատուութիւն ունի իր զաւակներուն դաստիարակութեան վրայ, եւ հայրն է, որ կ'որոշէ ինչ դաստիարակութիւն պիտի ստանայ։ Եւ վերջին համարը հօրը հետ կապուած հոս Եսայի 38-ը, Եսայի 38:19 կ'ըսէ. «Հայրը իր որդիներուն պիտի գիտցնէ քու ճշմարտութիւնդ»։ Անգամ եւս կ'ըսէ. «Հայրն է, որ պիտի սորվեցնէ, գիտցնէ քու ճշմարտութիւնը»։ Աստուծոյ ճշմարտութիւնները փոխանցողը հայրը պիտի ըլլայ, հօրը պարտականութիւնն է այն մէկը։ Հիմա շեշտեցի այստեղը հօրը պարտականութիւնը քանի-քանի անգամներ, հայրը, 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 հայրը։ Այս կը նշանակէ, թէ հայրեր մեծ պատասխանատուութիւն ունին իրենց զաւակներուն վրայ եւ Աստուծոյ հաշիւ պիտի տան, թէ ինչ ըրին իրենց զաւակներուն։ Իրենց զաւակները ինչպէս կրթեցին, ինչ դաստիարակութիւն տուին։ Եւ ձեզի ըսեմ, շատ ժամանակ չ'առներ հոգեւոր ընտանիք մը անհաւատ ընտանիքի մը դառնալը, սեպենք թէ զոյգ մը վերստին ծնած ընտանիք կազմեցին եւ քիչ մը թոյլ եղան այս դաստիարակութեան մէջ, հայրը մանաւանդ քիչ մը թոյլ գտնուեցաւ, յաջորդ սերունդը քիչ մը աւելի թոյլ գտնուեցաւ, սերտուած է եւ տեսնուած է, որ մինչեւ չորրորդ սերունդը այլեւս բոլորովին աշխարհ կ'երթան։ Անոր համար կը շեշտեմ այս մէկը, որ հայրեր մեծ պարտականութիւն ունիք ընելիք ձեր ընտանիքէն ներս, հոգեւոր, մանաւանդ հոգեւոր դաստիարակութեան մէջ, եւ ինչպէս ըսի, հոգեւոր դաստիարակութիւնը ըլլայ, միւսերը երկրորդական են։ Իմաստութիւնը որ ունենայ մէկը, միւս բոլոր բաներուն մէջ յաջողութիւն կ'ունենայ։ Ուրեմն ի՞նչ է հօրը պարտականութիւնը, դերը ընտանիքէն ներս։ Երեք կարեւոր բաներ կայ, որ Սուրբ Գիրքը կը յիշէ։ Առաջին, Առաջին Տիմոթէոս 5:8-ը, 5:8-ը կը կարդանք, որ կ'ըսէ. «Հայրը պէտք է, բայց եթէ մէկը իրեններուն ու մանաւանդ իր ընտանիքին հոգ չի տանիր, անիկա հաւատքը ուրացած է ու անհաւատէ մըն ալ գէշ է»։ Ուրեմն, առաջին, հայրը ֆիզիքական պէտքերուն պէտք է հասնի իր ընտանիքին։ Հոստեղը Պօղոս առաքեալ Տիմոթէոսի կը գրէ երէցներու պատասխանատուութիւններուն համար, հաւատացեալներուն, աւելի ընդհանուր հաւատացեալներուն պատասխանատուութիւններուն համար, եւ հօր մասին կը գրէ, կ'ըսէ, իր տանը ֆիզիքական պէտքերը պէտք է կարենայ հոգալ։ Եթէ չի ներ այդ մէկը, անհաւատէն աւելի գէշ է, կ'ըսէ։ Երկրորդ, Մատթէոս 24:43-ի մէջը կը տեսնենք հոն, որ կը խօսի նորէն հօր մը դերի մասին, 24:43 կ'ըսէ. «Բայց այս գիտցէք, թէ եթէ տանտէրը գիտնար թէ գիշերուան որ պահուն գողը կու գայ, արթուն կը կենար եւ թող չէր տար, որ իր տունը ծակեն»։ Ո՞վ է տանը տէրը։ Անշուշտ հայրն է։ Հայրը, կ'ըսէ, ֆիզիքապէս եւ անշուշտ ասիկա պատի մասին, նիւթականի մասին կը խօսի, բայց ասոր կողքին նաեւ հօր մը պարտականութիւնն է, որ պաշտպանէ իր ընտանիքը ֆիզիքապէս, մտային կերպով եւ հոգեւորապէս։ Այս բոլոր անկիւններու մէջ հայրը պատասխանատուութիւն ունի պաշտպանելու իր ընտանիքը։ Եւ վերջին մասը, որ երրորդ բանն է, որ հօրմը պարտականութիւնն է կամ պաշտօնը տանը մէջ, ան ալ Ծննդոց 18:19-ին մէջ կը գտնուի, կ'ըսէ. «Քանզի գիտեմ զանիկա, որ իր որդիներուն ու իրմէ ետքը իր տանը պիտի պատուիրէ, եւ անոնք արդարութեան եւ իրաւունք ընելու համար Տէրոջը ճամբան պիտի պահեն, որպէս զի Տէրը Աբրահամին վրայ բերէ ինչ որ խօսեցաւ»։ Հոս կը խօսի Աբրահամին մասին, եւ Աբրահամը հայրն էր, Իսրայէլի ժողովուրդին հայրն էր, բայց նոյն ատեն իր ընտանիքին հայրն էր։ Եւ հոս Աբրահամի պարտականութիւնը, որ հոս կը ներկայացնէ մեզի, հոգեւոր առաջնորդ ըլլալու մասին է որ կը խօսի, որովհետեւ վերջառութեան կ'ըսէ, եթէ Աստուծոյ օրհնութիւնները պիտի գան Աբրահամի վրայ, պէտք է Աբրահամը իր հոգեւոր ծառայութիւնը ընէ իր տան մէջ, այսինքն տանը քահանան, քահանայական գործը կատարէ։ Ինչպէս Նոր Կտակարանի մէջ ալ մենք գիտենք, կը կարդանք, կ'ըսէ, մենք կանչուած ենք քահանայութիւնը, քիչ վերջը կարծեմ ուրիշ տեղ պիտի կարդանք, Յեսուի մէջ ալ այս բանը կը շեշտուի, Յեսու, որ երբ որ ժողովուրդին առջեւ կ'ելլէ եւ իրենց ընտրութիւն կու տայ, թէ որու պիտի ծառայեն, ինքը վերջաւորութեան կ'ըսէ, 15-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ես ու իմ տունս Եհովան պիտի պաշտենք»։ Պաշտենք բառը պաշտամունքի հետ կապուած է, եթէ պաշտամունք կայ, ըսել է թէ տան մէջ, եթէ կը յիշէք, երբ որ ընտանիքի մասին խօսեցանք, ըսինք տունը հոգեւոր պաշտամունքի տեղ պէտք է ըլլայ։ Եւ հոստեղը, երբ որ Յեսու կ'ըսէ. «Ես ու իմ տունս Եհովան պիտի պաշտենք», ըսել կ'ուզէ թէ ինքը պիտի առաջնորդէ իր ընտանիքը հոգեւոր աճումի մէջ եւ Տէրոջը պաշտելու մէջ։ Եւ ասիկա կարեւոր գործ մըն է։ Ուրեմն երեք պարտականութիւնները հօրը ինչ են. առաջին հայթայթող, յետոյ պաշտպանող, յետոյ որպէս քահանայ, այսինքն հոգեւոր առաջնորդ, տանը հոգեւոր առաջնորդը պիտի ըլլայ։ Ինչպէս աս հայրը այս բոլոր բաները պիտի ընէ, կարդանք անգամ եւս Երկրորդ Օրինաց 6:7-էն 9 կ'ըսէ. «Եւ զանոնք քու որդիներուդ կրկին անգամ սորվեցուր, թէ տանդ մէջ նստած ատենդ, թէ ճամբայ քալած ատենդ, եւ թէ պառկելու ելլելու ատենդ անոնց վրայ խօսիր, զանոնք նշանի համար ձեռքիդ վրայ կապէ ու ճակատնոցի համար աչքերուդ մէջտեղը թող ըլլան, զանոնք քու տանդ դռանթիկներուն վրայ եւ դռներուդ վրայ գրէ»։ Շատ լաւ։ Ինչ ըսել կ'ուզեն այս համարները մեզի, կարեւոր հայրերուն համար։ Առաջին, հոգեւոր խօսակցութիւն պէտք է ըլլայ տանը մէջ, եւ զանոնք քու որդիներուդ կրկին անգամ սորվեցուր, կ'ըսէ։ Այսինքն, յատուկ ժամանակներ որոշել, որպէսզի ընտանիքին հետ հոգեւոր միտքեր արծարծեն, այսինքն խօսին, խորհրդակցին այդ նիւթերուն մասին, եւ աղօթքի ժամանակ ըլլայ, աղօթքով Տէրոջ առաջնորդութիւնը խնդրել, եւ ասիկա յատուկ ժամանակ եւ ջանք կը պահանջէ, որ ընտանիքի մէջ հայրերը կատարեն։ Շատ մը հայրեր կ'ըսեն. «Ես ժամանակ չունիմ»։ Եթէ կ'ըսենք այդպէս, ըսել է թէ մեր զաւակները այնքան կարեւոր չեն մեզի համար։ Եւ չենք կրնար այսպէս մէկ հատ ընել, մէկ հատ չընել, օր մը ընել, օր մը չընել։ Ադի չէ, ադոր մասին չխօսի։ Ասիկա կանոնաւոր, դիսցիպլինով հոգեւոր դաստիարակչութիւն ընելու մասին է որ կը խօսի։ Ինչ կ'ըսէ, որդիներ, հայերենի մեջ այնպես չըսեր, կ'ըսէ՝ «Զանոնք որդիներուդ կրկին անգամ սորվեցուր», կրկին բառը կը գործածէ, բայց կրկին բառը ինքնին արդեն կը նշանակէ, թէ փախուստ չկայ։ Անգլերենի մեջ diligently կ'ըսէ, այսինքն առանց փախցնելու, որ գրեթէ նոյնն են, բայց երկուքն ալ իրենց տարբեր իմաստներ ունին։ Մէկ բան շատ հստակ է, որ ասիկա ընտրողական չէ։ Կ'ուզեմ նէ կ'ընեմ, չեմ ուզեր նէ չեմ ըներ։ Ադոր մասին չէ, որ կը խօսի։ Պէտք բան մըն է, որ պէտք է հայրերը ընեն։ Երկրորդ մասը կ'ըսէ՝ քու տանդ մէջ նստած ատենդ, թէ ճամբայ քալած ատենդ, եւ թէ պառկելու ու ելլելու ատենդ անոնց վրայ խօսիր։ Ինչի՞ մասին է, որ կը խօսի ասիկա։ Ինչպէ՞ս կրնաս քալած ատենդ, նստած ատենդ սորվեցնել, արդեօք մարմինին ուր եղած տեղի մասին է, որ կը խօսի, անձին, ինչ, պառկելու ատենդ, ելլելու ատենդ, ինչի՞ մասին ասիկա արդեօք։ Պարզապէս ասիկա կ'ըսէ, թէ մեզի կ'ըսէ, ինչ որ կը խօսիս, ատիկա ապրիր եւ միայն խօսք թող չըլլայ։ Այսինքն, քու կեանքդ թող ցուցնէ, թող սորվեցնէ քու զաւակներուդ։ Ինչպէս այսօր կան, ես ծանօթ մը ունէի, ինքը կը ծխէր, կը խմէր, եւ իր տուն կ'ըսէր. «Տղաս, չըլլայ որ ծխես, հա, չըլլայ որ բերանդ օղի դնես»։ Եւ ի՞նչ կը խորհիք պատահեցաւ այդ տղուն։ Ոչ թէ միայն ծխեց կամ օղի խմեց, այլ թմրեցուցիչներու ալ գնաց։ Չես կրնար ըսել եւ չընել։ Պէտք է օրինակ ըլլանք, մեր կեանքերով օրինակ ըլլանք, մեր ընտանիքին առջեւ, մեր կնկան, մեր զաւակներուն առջեւ։ Խօսքով չի վերջանար, ապրելով է, որ պիտի կարենանք աւելի բան սորվեցնել, քան թէ խօսելով։ Եւ վերջին մասը, որ զանոնք նշանի համար ձեռքիդ վրայ կապէ, ճակատնոցի համար աչքերուդ մէջտեղը թող ըլլան, զանոնք քու տանդ դրանդիքներուն վրայ, դռներուդ վրայ գրէ։ Ասիկա, անշուշտ, հրեաները բառացի կ'առնեն եւ տեսած էք թերեւս իրենց ճակատներուն վրայ տուփը կը կապեն, որուն մէջը օրէնքները կան։ Ասիկա ատոր մասին չէ, որ կը խօսի, այլ մէկ խօսքով կ'ուզէ ըսել, որ տեսողական յայտարարութիւններ ըրէ քու տանդ մէջ։ Կրնաս դուն տունիդ մէջը ամէն տեղ համարներ փակցնել, որ զաւակներդ ամէն տեղ ուր որ դառնան համարներ կարդալ, գէշ սովորութիւն չէ, հակառակ չեմ, բան մը չեմ ըսեր անոր, բայց դուն պիտի քու բերնովդ, դուն այդ խօսքերը, ճշմարտութիւնները միշտ կրկնես, դաւանիս եւ տեսողական ըլլայ, ճշմարտութիւնը տեսողական ըլլայ, երեւելի բաներ մէջտեղ գան, որ քու ապրելակերպդ եւ խօսքերդ միասին երթան, ասիկա նորէն առաջին համարին հետ, մասին հետ կապուած է, որովհետեւ մեր զաւակները տեսածնին կ'ըմբռնեն։ Եւ երբ որ մերինները պզտիկ էին, կը յիշեմ, երբեմն աղջիկս կամ տղաս բաներ կ'ըսէին, յանկարծ ուշադրութիւնս կը գրաւէր, որ օ, իմ վրաս բան մը կը տեսնեն ասոնք, որ այնքան ալ լաւ չէ, հաճելի չէ, եւ կը խօսիմ, կ'ընեմ, բայց խօսքս եւ գործս թերեւս իրարու հետ չի բռներ, եւ անմիջապէս անդրադառնալէն կը փորձէի շտկել շուտ մը, որովհետեւ մեր զաւակները շատ լաւ կը դիտեն մեզի, կը տեսնեն մեր կեանքը ինչպէս կ'ընթանայ։ Ուրեմն, հայրեր, կը տեսնենք որքան կարեւոր գործ ունենք մենք մեր ընտանիքներուն մէջ եւ ինչպէս կարելի է, որ հոգեւոր դաստիարակութիւն տանք մեր ընտանիքներուն։ Հիմա մէկ հատ ալ հարց մը կայ աստեղը, որ ատ ալ պիտի, ներողութիւն, սերտենք եւ վերջացնենք այսօր։ Մեկը պիտի ըսէ, ինչ պիտի ըլլար, եթէ տան մէջ հայր չկար, որ կարելի է, տխուր վիճակներ կան, որ տուներու մէջ հայր չկայ, կրնայ ըլլալ մահացած է, կամ բաժանում եղած է, կամ ալ հայրեր կան, որ երբեք տունը չեն։ Այսօր շատ կայ այնպէս։ Եւ անշուշտ սերտած են եւ փաստուած է, որ ուր որ հայր չի կայ տանը մէջ, այդ տանը զաւակները շատ դիւրութեամբ կրնան ակադեմիայի մէջ ձախողիլ, տկար մնալ եւ յառաջ չի կրնան երթալ։ Ինչ պէտք է ընենք այն ժամանակներուն, երբ հայրը մէջտեղ չի կայ, հիմա ամէն բանը հայրին, հօրը վրայ նետեցինք, իսկ եթէ հայր չկայ, ինչ պիտի ըլլայ, այդ զաւակները պիտի կորսուին։ Ոչ, կը տեսնենք ուրիշ միջոցներ կան եւ Սուրբ Գիրքի մէջ օրինակներ ունինք, անոնցմէ մէկը Դիմեթրիոսն է։ Դիմեթրիոսը, որ Պօղոսը շատ կը սիրէր իրեն, հոն կը կարդանք Գործք Առաքելոց 16:1։ Գործք Առաքելոց 16:1 մէջ կ'ըսէ. «Պօղոս հասաւ Դերբէ ու Լիւստրա, հոն աշակերտ մը կար Դիմեթրիոս անունով, որ հաւատացեալ հրեայ կնոջ մը զաւակն էր, իսկ հայրը յոյն էր»։ Կ'ըսէ, իր մայրը հաւատացեալ էր, հրեայ էր, եւ հաւատացեալ էր, եւ բայց կ'ըսէ, անոր հայրը յոյն էր։ Կը դնէ մայրը առաջ, մայրը առաջ կը դնէ, մօրը առաջ կարեւորութիւն կու տայ, որովհետեւ երբ որ կ'ըսէ հայրը յոյն էր, այսինքն իր հօրը համար Աստուծոյ խօսքը կարեւորութիւն չունէր։ Այո, հայր էր, բայց երբ որ հոգեւոր չէ, հոգեւոր հայր չէ, ոչ մէկ օգուտ ունի տանը։ Չմոռնանք ինչ որ ըսի մինչեւ հիմա։ Դաստիարակութիւնը միայն գիտութիւն չէ, այլ հոգեւորը գիտութեան հետ պէտք է ըլլայ, որ իմաստուն զաւակներ մէջտեղ գան։ Ուրտեղէն Դիմեթրիոսը սորված էր այս բոլոր բաները, եւ կամ ուրտեղէն Դիմեթրիոսը այնքան լաւ աշակերտ մը դարձած էր։ Երկրորդ Տիմոթէոս 1:5 կ'ըսէ. «Կը յիշեմ քու ունեցած անկեղծ հաւատքդ, որ առաջ մեծ մայրդ Լաւոդիա ու քու մայրդ Եւնիկէ ունէին, ու համոզուած եմ, որ դուն դեռ ունիս»։ Ո՞վ էին Դիմեթրիոսի դաստիարակողները։ Մայրը եւ մեծ մայրը։ Հիմա քոյրեր, մինչեւ հիմա թերեւս կ'ըսէք, որ մեզի բան մը չկայ այս սերտողութեան մէջ, ահաւասիկ ձեր պարտականութիւնը սկսաւ մէջտեղ ձեր բաժինն ալ։ Մեր մայրը եւ մեծ մայրը կ'ըսէ, անոնք էին զինքը դաստիարակողները։ Եւ անշուշտ, ինչպէս ըսինք քիչ առաջ, շատ կարեւոր է, որ հայր մը կամ father figure կ'ըսեն անգլերէնով, մէկը, որ հայրական այդ օրինակը բերէ տանը մէջ կամ ձգէ, կը տեսնենք, որ հոստեղը Պօղոս առաքեալը 16:3-ի մէջ կ'ըսէ. «Պօղոս ուզեց, որ ասիկա իրեն հետ ելլէ», Դիմեթրիոսի մասին կ'ըսէ, «առաւ, թլփատեց զանիկա եւ այն տեղը եղած հրեաներուն համար, վասն զի ամէնքն ալ գիտեն, թէ անոր հայրը յոյն է»։ Հոս Պօղոս առաքեալը կ'առնէ Դիմեթրիոսը իր հովանաւորութեան տակ։ Եւ շատ կարեւոր է, որ մէկը, որ կրնայ այս պաշտօնը տանիլ, օգտակար դառնայ այն ընտանիքներուն, որ հօր մը պակասը կայ։ Եւ Պօղոս առաքեալը այդ դերը կը կատարէ։ Եւ ասիկա ոչ թէ միայն հոն կը վերջանայ, կը տեսնենք, որ Պօղոս առաքեալը մեծ դեր կը կատարէ, իրեն հօր մը պէս կը դառնայ, կ'ըլլայ։ Առաջին Տիմոթէոս 1:2 կ'ըսէ. «Տիմոթէոս, հաւատքով իմ հարազատ որդիիս։ Շնորհք, ողորմություն ու խաղաղություն Աստուծմէ մեր Հօրմէն եւ Քրիստոս Յիսուս Տէր մեր Տէրոջմէն։ Նայեցէք, Պօղոս առաքեալը իր որդիի տեղը կ'առնէ, Տիմոթէոս իր որդին կը նկատէ։ Փիլիպպեցիսի մէջ ալ կը կարդանք, Փիլիպպեցիս 2:22 կ'ըսէ. «Բայց դուք փորձով գիտէք թէ ինչպէս որդի մը հօրը, այնպէս ինծի հետ աւետարանին ծառայեց»։ Անգամ եւս Տիմոթէոսի մասին է որ կը խօսի, եւ ասիկա լաւ բան մըն է, եթէ մէկը կրնայ այդ դերը կատարել եւ ըլլալ, կատարել հօր մը դերը այն ընտանիքներուն, որ հայր չունին, ընկերանալով անոնց զաւակներուն եւ անոնց հոգ տանելով։ Երբ որ հայր մը չկայ տանը մէջ, ուրեմն կը տեսնենք, որ պատասխանատուութիւնը դաստիարակութեան կ'երթայ մօրը, բայց մայրը առանձին թող չի, որքան կարելի է առանձին թող չի տանի այս պարտականութիւնը, կրնայ օգնութիւն խնդրել եկեղեցիէն եւ կը յուսամ, որ եկեղեցին պատրաստ ըլլայ այսպիսի անձերու օգտակար դառնան, որ այդ ընտանիքի անդամները կարենան շիտակ դաստիարակութիւն ստանալ եւ վերջաւորութեան Աստուծոյ իմաստութիւնով մեծնան, աճին եւ հոգեւոր անձիք, Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ ծառայող եւ ինչպէս նաեւ յաջորդ սերունդին սորվեցնող նոյն ճշմարտութիւնը, որ իրենք ընդունեցին, փոխանցեն յաջորդ սերունդին։ Եւ այս է, որ Աստուծոյ նպատակն է ընտանիքներու համար, որ սերունդէ սերունդ հոգեւոր հաւատացեալ սերունդներ մէջտեղ բերեն, եւ այսօր մենք գաղտնիքը այս համարներու մէջ տեսանք եւ պիտի շարունակենք գալիք շաբաթներուն տեսնելու, թէ ինչ ուրիշ բաներ կ'ըսէ Տէրը դաստիարակութեան մասին։ Տէրը օրհնէ բոլորին։